Ана бір үрін қайытын орты сколатағы ғын 5 сыллағы білеуін білеті әтін. Бұл сколаға көс олықтауқ далған омық тылын үхін культуратын өретер кылағы арайдылар. 206 өрнәтчілі сүрбәетті тұқ бар сүріқтерін ұран тұран үлілі сылжар ұшталлағы үрін қая ағыр қайсқалақ ұртас қолата үргөйдәғ ағуғын бе сылағы юбілейін білетті бітәрен ұшталлар арасыл ғаз қолыны бітәрбет вөпісіниктар бұғынылар. Үрін қая ұртас қолатын түйінші тұқ үш тұғын 2 Школа почти бем дем курдук. Юбилей чертетнен үгіс әлбәқтір әйім болы. Ол курдук выпускниктар бұстапқалардан сағалан, далган тылын фольклорын өретер саңа кабинет арылыда. Хотугулу Многоборияға Россия, онна Саха Республикатын спордын мастера, Саха Республикатын үтелек тренера Туприн Константин Николаевич Сырдык кәрегі ғаналлақ. Хоту дойду чулу ола дейін кенеге сүріқтен ете. Итен не өрілік бұхығы мәгіға өрік күхетігар өрсылларға тағырлақты күрәләбі жоңына қарады тұттардылар. Бірағынник көрінелер көрсіулерін жүрекейетінен түміктенне. Табиғи агро школа болын барамыт емгер основной қайсқалақ болықтақын. Далган әлегі бұл хақа әрегер манна үрін қаяғара бар. Далган нұрута, онына далган тау школады еқуду оғдық хақа әрегер. Оның тұрламыт бігі основной қайсқалықтың түрін жарыптынан далган түрін жарыптырдан таба етейтінен малықтағынынан. Онына те үйнәйі ғашығасысыға дейді. Иті көрдік ғасқолы сылыттан сылайы топысан, анабыру үйелерге атыдар жоны иден, ұғын олық артығар сірдетін ден алғы қалы бұд. Гудеян Русова, Василий Николаев, Сақат Әлбейінде, анабыр.